Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн кыыс сайын биэриигэ Сахамааны Далбар Хотуна Хатыс олохтооҕо Елена Гаврильева ыалдьыттыы кэллэ. Дорообо, Елена. Дорообо, Ольга. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Хаас кэлбитинэн диэххэ. Уонна Еленаны хатастар наһаа диэн билэллэр. Тоҕо диэтэххинэ, кини сибэккилэрэ олус элбэх, оҕуруота наһаа үчүгэй. Ол туһунан бүгүн биһиэхэ кэпсиэ, билиһиннэриэ уонна бэйэтин албастарын кэпсиэ. Мин бүгүн эһиэхэҕэ эустоманы олордуу, көрүү-харайыы туһунан кэпсиэҕим. Бастаан буоллаҕына, биһиги билигин бу эустомабытын кыра иһиттэн улахан иһиккэ көһөрүөхпүт. Дьэ бу биэриигэ уһуллаары мин бэйэм эустомаларыбын аҕаллым. Бу низкорослая эустома диэн Елена сразу көрөн биллэ дебат да. Ону хайдах тайдың? Кини буоллаҕына бу хойуу буолар хэп туга, онтон буоллаҕына уһун высокорослай буоллаҕына сразу умнаһан ыытан киирэн барар. Холобур бу диэн. Аха, холобур бу турар. Аха. Мин хуруйбат эбиппин били сорттарын диэн Елена замечание этте, антон аныскыҥын хылга оннук кыныаҕым били биир лотокка низкорослайдарым, биир лотокка буоллаҕына уһуннарым бааллар. Аны бүгүн хайата били үчүгэйин аҕаллым дии. Мин болар били барытын олох олордуом иннинэ номердыыбын. Хэп ол иһин ханныгын сразу булан ылабын диэбит курдук. Билэр боллаҕым дьон нугунан чэрэ билигин боллаҕына биһиги бу баларбытын көһөртүөхпүт. Мин Ибэккилэрбин олордорбор буорбун агробал туттабын. Опсына агробал буорун аһаа сөбүлүүбүн. Оннук дии. Киниэхэ буоллаҕына биһи араас иҥэмтэлээх буоллун диэн эбэбит. Туохтар эһэ билигин болар биһиги бу буорга көһөрүөхпүт. Керавитаны ылабыт. Бу рассада буора диэн наһаа үчүгэй буор ба. Маннык Биһиги собуктаах этибит үчүгэй баай. Во маннык куттубут һэ. Уонна буола хайаан даҕаны почвобрикет эрдэ почвобрикеппытын олох оргуйбут уунан кутаммыт оҥоробут. Кини буоллаҕына эустомаҕа наһаа наадалаах. Аҥардас агробалка олордоххо буоллаҕына куурар-хатар. Ол иһин биһиги маннык почвобрикет эбэбит, биһиги эбэбит хайаан даҕаны вермикулит, кини инчэҕэйи куурбакка инчэҕэйин тутан турарыгар наадалаах. Маннык эптибит. Уонна хайаан даҕаны перлит эбэбитсэ. Мантыкайбытын Бу буору көпсөркөй оҥорор дии. Көпсөркөй оҥорор. Аха. Маннык эбэбит. Дьэ уонна Көрүҥ эрэ хайдах буолбутун. Барыта маннык тиэстэ курдук. Мэһийэҕин. Боккуйа боккуйдубут. Маннык илиибит иминэн тутаммыт кинини бэйэбитигэр бу сибэккибитигэр сөптөөх буолла диэн оҥордубут. Дьэ уонна билигин иһиппитигэр көһөрөбүт. Бу биир литрэлээххэ көһөрөн көрдөрүөм дии. Манна буорбутун бастаан маннык кутабыт уонна биһиги хайаан даҕаны глиокладин диэн таблетканы туһанабыт. Кини буоллаҕына били көҕөрөн барбатын гына иһэ. Маннык Таблетканы бэйэтин угаҕын дуу эбэтэр илдьиритэҕин дуу? Таблетканы бэйэтин угабын. Таблетканы бэйэтин уган бараммын маннык хайаан бараммын уу уунан кутан инчэтэбин ээ. Маннык кыратык инчэттибит. Билиэккэнэн кутан. Глиокладин туохха туһалааҕа диэн ыйыталахтара? Кини буоллаҕына бу көҕөрдүү көҕөрөн хаалааччы дьидэлби били уу куттахха, хайаатахха буорбут. Ол ону хайыыр сеп тохтотор. Онтон дьэ сибэккибитин ылабыт. Сибэккибитин эрдэ көһөрүөхпүт иннэ инчэтэбит кыратык. Аны бу сибэккини ой ыллыбыт да мээнэ көһөрбөппүт сеп. Кини болар элбэх маннык силиһэ барбыт буолуохтаах. Бу көрөҕүтчи Бу үчүгэй да Бу үчүгэй. Бу көһөрүүгэ олох ровно буолбут. Маны били өр баа турдаҕына эмиэ куһаҕан ол иһин көһөрөрбүтүгэр дьэ бастаан бу дьөлөҕө соҥоробут бары били Бу ньыманы дьэ үчүгэйдик көрдөрүөххэ эрэ. Ортотугар. Стаканчикпытын ылан ууран кэбиһэбит. Уонна кытыытынан буор кутабыт. Кытыытынан буор куттубут. Бу көпсөркөй соҕус буолуохтаах. Буорбут наһаа үчүгэй буолла бэтта. Агробал тудахтык. Агробал дигинэ наһаа үчүгэй. Аа наһаа үчүгэй ол эрээри били аҕыйах иргэ манна атыыланар диэбит курдук. Уонна бэйэм кыргыттарбар эмиэ агробалты сүбэлиибин. Олох агробалтылын, агробал тааны үчүгэй диэн һэ. Бу маннык оҥордубут. Уонна билигин ыламмыт сибэккибитин манна олордон кэбиһэбит. Симэн кэбистибит. Симэн кэбистибит. Кини олох бэйэтин хаҥа туубар киирэн хаалла дии. Онно кыратык маннык көпсөтөн, көннөрөн биэрэбит. Бу курдук. Наһаа толору гыммаппыт дии. Наһаа толору гыммаппыт. Тоҕо диэтэргин кэлин били маны биһиги тугунан зубочистканан рахляйдаан биэриэхтээхпит. Һин биир киниэхэ салгыны киллэриэхтээхпит. Дьэ уонна Ой, муннумат. Зиоманан ыламмыт бу эпиннаах уһэ. Кини буоллаҕына атын иһиккэ көстөҕүнэ хайыр буоллаҕа Стресстыыр. Ол иһин стресстаабатын гына биһил ыламмыт ыбылы үрдүттэн олох маннык ыстарабыт. Бу наһаа үчүгэй олох ыстарар баар Ольга маҕаһыыныгар. Ылыаххытын сөп. Дьэ уонна олох маннык ыбылы эргиччи сылдьаммыт барытын ыстарабыт. Олох киһи үлэтин наһаа чэпчэтэр. Биһи элбэх эбэккини олордор дьоннор хайыр балахпыт дьэ. Түргэн тарахан наада. Ой, наһаа үчүгэй буолла. Наһаа кыраһыабай дьэ иһиккэ көспүтэ улаата түстэ. Дьэ. Дьэ уонна бу били хаҥа буор буолан билигин олох үөһэ барыа дии. Үөһэ барыы уонна буоллаҕына элбээн дьэ били хибэккитигэр уже барардыы. Бу иһиккээн апрель ый бүтүүтүгэр дылы туруораҕын. Онтон эмиэ улаатыннараҕын. Онтон эмиэ иһиккин улаатыннараҕын. Бу эстома кистэлэҥэ диэн кини наһаа иһиттэн иһиккэ көһөрүн сөбүлүүр. Эмиэ петуния курдук эбит. Эмиэ петуния курдук. Только петунияны мин аҕыйахтан ник көһөрөм. Аха, сөп, өйдөөтүгүт да. Елена, бу бириэмэҕэ билигин петунияларыҥ төһө улаатылар, уһаатылар? Билигин да көһөрбүтүм кэнниттэн дьэ. Мин билигин буоллаҕына петунияларым, э бу эустомам олох улахаттар. Мин туохха сыыспыппын оччоҕуна диэн. Мин бир били WhatsApp нөҥүө эн ыытаҕын дии хаартыскаларгын көрөбүн ээ, тэҥниибин. Тоҕо миэнэ бу маннык бу хороҕо холобур хаппыыста курдук хаппыысталанна диэ. Хаппыысталанна диэн эмиэ били баар дибат да этии. Мин буоллаҕына билигин уже кинилэри төрдүс иһиппэр көһөрдүм. Эйэннэрэ буоллаҕына кыра иһиккэ тураллар эбит икки үстээххэ. Мин бастаан сүүстээххэ көһөрөбүн, онтон үс сүүстээххэ көһөрөбүн, онтон биэс сүүстээххэ көһөрөбүн уонна балтараалаахха көһөрдүм. Кини маннык улаатан иһэригэр иһитэ улаатан иһиэн наада. Оччо кини улаатар эбит түргэнник. Бу баар эбит кистэлэҥэ сүрүн Уонна эостома аһыырын хөбүлүүр. Кинини аһаппатаххына, кини олох улааппакка маннык биир тэҥ туруон сөп. Или же сибэккини эн киниэхэ эрдэ көрүөххүн баҕарар буоллаххына, аһатыахха наада кинини элбэхтик эр. Тугунан аһатабытый? Аһатарбытыгар миэхэ биһи мин маны туттабын H101 кальциевай селитра циркон туттабын фертика люкс диэнин хибэкки киэнин туттабын янтарнай кислота туттабын уонна кинини постоянно ырыхлыы гына сылдьыахха наада зубочистканан киниэхэ салгын киллэрдэххинэ кини онурук түргэнник улаатыыга барар. Билигин саас кэлэн кинилэр бэйэлэрэ да улаатыыга бараллар. Ол иһин кырабаа иһиккэ тураннар кинилэр хаппысталанан киирэн барыахтарын сөп. Оччону кинилэр уһаабаккалар биир тэҥ быһа биэрэ хойуннара турар. Хойуннара тураллар. Ол иһитэ уларыйбатын иһиттэн. Иһитэ уларыйбатын иһиттэн уонна температурнай режими сөптөөхтүк тутуһуохха наада. Дьэ ол туһунан кэпсиэҥ да. Температурный режим уот хайдах наада? Аха, биһиэхэ уонна күүстээх уот наада. Хэп ол уоппутугар буоллаҕына кырата алтон ваттаах. Кини буоллаҕына төһөнөн күүстээх үчүгэй уокка турар даҕаны, оччонон кини лаглаччы үүнэр. Аһаа, били мээнэ уһаа да уһаа буолбат буоллаа дии. Уһуу, наһаа уһуур эмиэ туох куһаҕан. Аһаа. Онтон маннык лаглаҕар үчүгэй уонна бэйэтин кэминэн ити лампанын туһанар режимин э туоҕун температурнай режими сөрүүҥҥэ туруохтаах кини уже улаатта даҕаны. Биһи кинини буоллаҕына бу ноябрь ыйтан олордобутчи. Анарык уһуннук көрөбүт, истэбит, лампа анныгар тутабыт. Ол иһин кини хас биирдии хаһаайка сыратын ылар. Но биһиги сайын кини хаамай кыраһыабайын көрөбүт. Ханнык да сибэккилэртэн мин эустомабын ордоробун. Эустома буоллаҕына кыраһыабайын ааһан кини ынырык өр турар. Онно тулуурдаах эбикки. Тулуурдаах эбикки. Туох эттэххэ олох октябрь ыйга да дылы туруон сөп. Онтон бу кылгаһы да кылгаһы ыламмыт биһиги дьиэбитигэр киллэрдэхпитинэ кини олох хаҥа дьылга дылы сибэккилии турар. Сорохтор хойутаан олордоллор, онно били успейдаабаттар буоллаа дии. Хаалларан кэбиһэллэр. Хаалларан кэбиһэллэр, ону дьиэҕэ киллэриэххэ наада. Мына лампа анныгар уурдахха кини сибэккилиир төһө баҕарар. Сөп. Онтон бу аһара уһаабыт буоллаҕына дибит да. Барбыт буоллаҕына сорох кыргыттар прищипкалыыллар диэн. Мин буоллаҕына оннук олох гыммаппын. Тоҕо дьиэтэргин кини сибэккиттэ бытааран хаалар. Аха, онно хаддара ханааҕа бастаан сорохтор наһаа уһаабыт туохха барбыт дьиллэр, уһуҥҥа эрэ барбыт сибэккилиэ суоҕа дьиллэр сөп. Но кини иһин биир олох элбэх эбэккилээх буолар. Ол иһин мин бэйэм уопуппуттан хаһан даҕаны кинини быспаппын. Дьэ уонна бу силиһин көрөбүт дибэт да петуния наһаа сөбүлүүр силиһин маннык быһа тардаргын. Онто эустома силиһин олох хэрэниэххэ наада дииллэр дии. Силиһин сэрэнэбит. Хаһан даҕаны мин быһа тардан көрө иликпин. Ону сөбүлээбэт. Кини наоборот силиһин наһаа харыстыыбыт. Кини силиһэ манан өссө бастаан кыратыгар үрдүнэн барар. Аха, оннукка олох хэрэнэн зубочистканан били хайыха наада, рахляйдыахха наада. Бэйэҥ төһө элбэх рассада эустуоманы олордоҕунай? Мин хеттуона оҕуһун олордобун. Олордобун уонна буоллаҕына хайыыбын, атыылыыбын. Атыылыыбын, ордукпун. Элбэх олоппот буоллаҕым дии. Бэйэбиттэн ордугу кыргыттар били ылыахтарын баҕараллар, дьүөгэлэрим, билэр дьонум. Уонна бэйэҥ курстааххын быһалаах дибэт манна WhatsApp нөҥүө Быйыл буоллаҕына, аһаа, итинник туох WhatsApp нөҥүө группа тэрийбит арыйбытым. Онно билигин уонтан тахха кыыс киирэн үөрэнэ сылдьаллар. Урут мин эмиэ бастаан бэйэм хаҕалыырбар эмиэ итинник Айылита группатыгар үөрэммитим. Байскорова дии. Урут кыра баҕайыны атыылаһар этим наар постоянно эдэр сылдьан диэбит курдук табили бастаан. Онтон дьэ санаа кэлбитэ. Киһи хатыырын киһи хатыахтаах дьэ. Ол иһин дьэ бэйэм олордон хаҕалаабытым, лампалары атласпытым. Туох баар үүнээйи кыра эрдэҕиттэн лампа, лампаҕа наадыйар. Уокка. Уокка көскө. Ол иһин дьэ олох эрдэттэн ноябрь, декабрь ыйтан биһи түннүкпүтүгэр уот холбонон холбонон дьэ кэлэр-барар дьон уже сибэкки олоппуттар дуо диэхтэригэр да холбонон турар. Ноябрь ыйтан дьэ. Ноябрь ыйтан оннук холбуубут. Аха. Дьэ уонна эустоматтан ураты атын тугу сөбүлээн олордоҕун? Петунияны олордобун, араас оттон оҕуруот аһын олордобун. Помидор, оҕурсу, тыква, тыкваны наһаа сөбүлээтибит, тыква наһаа туһалаах эбит, наһаа Ханнык үчүгэйдик сортун үүнэр эбит. сөбүлээтиҥ? Конфетка диэн сорду сөбүлээн үүннэрэбин. Уонна дьэ хаамай сөбүлүүрүм, хаамай элбэх киһиэхэ кэпсээбитим клубника буолар. Клубника дии. Аха, итальянскай клубниканы олордоммут. Элбэх киһи биһирэбилин Саха сиригэр ылла. Дьон бары араас улуустарга олордор буоллулар. Онно элбэх киһини үөрэттим дии саныыбын. Наһаа үчүгэй дии. Ханнык суортары сэҥээрэҕиний олордоорго? Мин бэйэм буоллаҕына Мурана диэн суорду олордобун. коллегаларым билигин сорохтор ыла Лена Мурана дьахтарыгар дылы Мурананы сөбүлээтим. Онтон кинилэр да сөбүлүүллэр. Мин холобура бэйэм сөбүлүүрбүн дьоҥҥо тарҕата сатыыр буоллаҕым дии. Уонна хас биирдии миигиттэн ылбыт киһиэхэ мин киһини группабар киллэрэбин. Группабар киллэрэммин мин кинилэри уһун сайыны быһа хайдах олордортон саҕалааммын үөрэтэбин. Дьон онтон наһаа астынар эбит. Уонна дьон махтала, дьон биһирэбилэ бу кинилэр олбуордарын иһиттэн тахсан бэс ыйын бүтүүтүттэн октябрь ый саҥатыгар дылы, учуутал күнүгэр дылы улахан клубниканы сииллэриттэн наһаа астыналлар, астынар буоллулар. Ол иһин ол миэхэ эмиэ биир үчүгэй туох буоллаҕа дии. Бүгүн биһиги көрөөччүлэрбитигэр сүрүн кистэлэҥин кэпсиэҥ да бу клубниканы дьэ биһиги ыллыбыт дии. Аха, бу маннык олох силистэрдээх. Били бэйэлэрэ маннык эриллэн кэллилэр. Силис силис кэлэр курдук. Ол рассада диэн ааттанар. Ону биһиги буоллаҕына маннык эмиэ горшоктарга олордобут. Онно били дьэ буорга көһөрөн бараннар таһырдьа олордубуттарын кэнниттэн хорохтор оттон өлөн киирэн бараллар дии. Тугу эрэ кыайбаттар. Мин холобур клубниканы хатаан олордубаппын олох. Бу чэһин этэбин. Туохта ыһарбын бу эн группаар киириэҕим да билиэҕим, анда кылгастык сырдатыҥ. Мин буоллаҕына дьоммор наар этэбин сөп. Кинилэр бастаан миигиттэн ыла кэлэллэригэр атласпыт дьон бастакы боппуруоһа маннык. Эһиил үүнүө дуо диэн. Итинник ыйыталлар. Олордо отон хаҥа олордо иликтэриттэн хэп ону киһи олордон көрдөҕүнэ бэйэтин илиитинэн хабан тутан дьэ бу бастакы кэлээтин кытта олоттоҕуна дьэ эһиил таккыа ду таккымыа ду диэн ону дьэ бэйэтэ билэр уже хайдаҕын хэп Икини буоллаҕына итии дойдуттан кэлэр буоллаҕа дии үүнээйитэ итальянскай сорт ол иһин буоллаҕына биһиги парникка олордуохпутун наада биһиги сахабыт сирэ сүрдээх тымныйан да ылыан сөп от ыйыгар атырдьах ыйыгар уже киэһэ тымныйар дии ол иһин мин наар бараларыгар дьоммор сүбэлиибин парникка олордун диэн дьэ ол олордорбутугар мин ол олордуу туһунан кинилэр миэхэ ыла кэллэхтэринэ видео ыытабын хайдах олордору үөрэтэн дьоннук ылан олоттулар только бу олордууга дьон сыыһар эбит туохха перегнойдаан кэбиһэллэр эбит бу итальянскай клубника буолар кини маннык аһытыллыбыт буору сөбүлээбэт хортуоска буора курдукка олордуохтаахпыт хортуоскабыт буорун курдук кумах уонна буор Уонна ламмыт ити Сион для клубники диэн баар дии, эн маҕаһыыҥҥар атланар. Олордорбутугар хайаҕас оҥорон бараммыт, онно икки столовай ложканы кутабыт. Сион для клубники диэни кутан бараммыт, просто ламмыт били били тугун ыламмыт олордон кэбиһэбит силиһин. Но силиһэ уже үөһэттүтэ таххан эрэр буолар. Сөпкө олоппут буоллаххына кини сарсыҥҥы күнүттэн көҕөрөн киирэн барар. Сразу көҕөрөр. Олох киһи ымыйанан эппитин курдук. Уонна биһиэнэ маай бүтүүтэ кэлэрчи. Маай бүтүүтэ хаддара ханаабытыгар тымныы биһиэхэ хаҥар иэрэнэрэр, түүнүн тымныйар, но кини онтон куттаммат эбит. Биһи буолар 2000 үрбэ биир сылтан та группа тэрийбитим. Ол иннэ бэйэм олордор этим, онтон биһирээммин дьэ дьон биһиэхэ эмиэ ыл, биһиэхэ эмиэ хакаастаа диэбиттэриттэн барда хаҕаламмыта. Ону дьэ бары оннук олордобут, но ыал-ыал буора атын-атын. Атын-атын, аха. Мин төһө да үөрэппитим иһин кумахтара атын, мин курдук үтүкчү буолбатах буоллаа дии. Ону иһин биир били перегонойа суох олох оҥороллор. Уонна онно ылан олордон кэбиһэбит, бүрүйэн кэбиһэбит, бүттэ уонна нэдиэлэнэн. Но сорохтор ыраах улуустартан эмиэ ылаллар, һэп. Өймөкөөҥҥө тиийэ ылаллар. Олор буоллаҕына биир-икки нэдиэлэ холодильникка тутуохха сөп. Ыксаабакка Ыксаабакка били олордоллор. Эмиэ кашпоҕа эмиэ олордоллор, уонна кэлин таһаараллар. Ону кыра иһиккэ олордуохха наада бастаан. Биэс сүүстээххэ. Наһаа улахаҥҥа олоттохо кини эмиэ сөбүлээбэт эбит өлөн хаалыан сөп. Ол иһин ити маайга олорторо сатыыбын. Бүттэ уонна Атын олордор ирбит күлүктээх буолуохтаах дуу или наоборот олох күн көрөн турар? Олох күн көрөн турар буолуохтаах. Итальянскайга именно. Олох күн күн сыламыгар онно үүнэр, онно парникка били наһаа итии буолуогин диэн хайаабаттар. Кини ылан баран били хайыр буоллаажы. Ахан кэбистэхпитинэ уже салгын күлэйдиэхтээх киниэхэҕэ. Дьэ уонна хаһаайкалар ууларын маҥнай кыайа-хото кутуохтарын наада. Аа, ууну просто иһэр дии. Киниэхэ наада салгын уонна уу. Ол сионнаабыппыт иһин биһи наадыйбат. Араас удобрениеҕа наадыйбат. Бу биэриибит бүтэрэ аҕыйах мүнүүтэ хаалла диэн ити операторбыт көрдөрдө. Онно дьэ эйигинин олох кэпсэтэ туруохпун баҕарабын дибэт да сибэкки, клубника туһунан билэ-көрө диэн. Чэ бу эустомалар бүтэр төҥнүөххэ дибэт да Улахан горшокка 10 литрэлээх горшокка хас бу маннык рассаданы олордуохха сөбүй? Биэһэ олордуохха. Биэһэ диэ. Эн атын сибэккилэри кытта дьүөрэлиигин дуо эустоманы эбэтэр бэйэтинэн үүннэр? Бэйэтинэн кини кыраһыабай. Бэйэтинэн да үчүгэй. Кылгаска мин улахан иһиккэ биэһэ олордобун, уһун өссө кыраһыабай. Кинини күһүн аайы быһаммыт букет оҥорон оҕолорум оскуолаҕа илдьэ бараллар. Кинини хайдах эрэ маннык туттараҕын да? Туттарабыт. Обязательно туттарабыт. Уһун аҕыһонча хантымыатар уһуннаах буолар. Ону туттарабыт. Били тыалга баран хаалбатын. Тыалга бар туора түспэтин, тостубатын диэн туттарабыт. Онтон миэстэтэ хайдах буолар? Күннээх сир эмиэ күлүктээх оҕус. Күннээх күлүктээх оҕус сирэ Һин биир үчүгэй диэ. Һин биир үчүгэй. Наһаа дьэрэкээн сибэкки олох били кырдьыкты Лизиантус диэ биир роза көрүҥэ диэбит курдук буоллаҕа дьыбыт да. Кини хайдах итинник туугар бу таһыгар баар ойуутун курдук ровно буолан тахсар. Оннук буолар. Кылгас, кылгас да үчүгэй, уһун даҕаны. Ото билигин арай кылгаһа олордуохпун баарабын диэтэхпинэ олордор буоллаҕым дии. Билигин кылгас вообще хойутаатыл билигин бүттэ олорон бүттэҕэ дии. Хойут баай бэккилиэ дьиэҕэ киллэрдэххинэ. Чочоонон айаптан биир да хаҕалыыбыт диэххэ. Ноябрьтан хаҕалыыбыт. Наһаа үчүгэй. Бу эфиннирбин умнан турар эбиппин дибэт да. Барытын. Тобуус толору булбаннык. Оттон листовой подкормка оҥороҕун да? Листовой оҥоробут бутугунан цирконунан. Циркону эмиэ бу зёмабытыгар кутабыт уонна олох ыстарабыт дьэкин ону хөбүлүүр. Атын сибэккилэргин эмиэ оннук Атын сибэккилэрбин эмиэ оннук гынабын. Уоҕурдуутун хас күн буола-буола кутаҕын? Бу элбэх-элбэх уоҕурдуу бар, дьэ ону хайдах? Уоҕурдууну чередуйдаан нэдиэлэҕэ мин холобура кальциевай селитранан биирдэ обязательно аһатабын. Онтон дьэ аныгыскыбар, ол аата мин понедельникка аһаппыт буоллахпына, субуотаҕа цирконунан аһатар бириэмэм кэлэр. Инник чередуйдаан аһатан иһэбин. Ата хурунаҕын да оннук? Олох хоруммаппын билэбин уже кини ханныгынан аһаан турарын. Наһаа үчүгэйдик. Чүмүн эмиэ хаһан эбит итинник уровеньга тиийиэҕим дии. Елена Михайловна улахан махтал кэлэһэччибиккэр, албастаргын кэпсээбиккэр, элбэх киһи биллэ билигин устуобаны уонна клубниканы хайдах олордорго улахан махтал кэлэһэччи. Эһиэхэ махтал ыҥырбыккытыгар көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.